បាទសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនសាជាថ្មីម្ដងទៀតឥឡូវនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះលោកតាគាត់មានអាយុ 86 ឆ្នាំពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយគាត់កំពុងតែសាងសង់ផ្ទះបន្ថែមបាទដែលខ្ញុំបានតែបានទិញជាសម្ភារៈដើម្បីសាងសង់បន្ថែមផ្ទះគាត់ដោយសារគាត់មិនមានដំបូលមិនមានជញ្ជាំងបាទ អញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំបានចុះមកដល់ជាថ្មីម្ដងទៀតមកមើលលោកតាថាតើការសាងសង់ផ្ទះគាត់នឹងបានប្រមាណហើយនឹងបានអ្វីខ្លះបាទអញ្ចឹងនៅពេលនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ហើយពុកម៉ែបងប្អូននឹងអញ្ចឹងអញ្ជើញតាមដានផ្ទះសាណានឹងមើលពីទិដ្ឋភាពនៃផ្ទះលោកតាទាំងអស់គ្នាជាមួយខ្ញុំបាទ បាទឥឡូវនេះឃើញកំពុងតែកូនគាត់ណាកំពុងតែឡើងផ្សានៅផ្សារចម្រឹងដើម្បីធ្វើដំបូលបាទទៅដំបូលពីព្រោះថាខែនេះខែភ្លៀងអញ្ចឹងគាត់ត្រូវរូតធ្វើដំបូលឲ្យឆាប់ហើយអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យភ្លៀងមកព្រោះភ្លៀងមកម្ដងក៏អត់បានសម្រាកទេ គាត់តែងតែនាំគ្នាអង្គុយក្នុងតង់កស៊ូអញ្ចឹងណាបាទហើយតើភ្លៀងរាំងបានគាត់ចាប់ដើមមកចូលសម្រាកបាទអញ្ចឹងថាខ្ញុំបានចុះមើលទៀតហើយណាមួយខ្ញុំមកប្រាប់ដំណឹងប្អូនប្រុសផងដោយសារប្អូនប្រុសចង់បានជារទេសហើយនឹងថវិកាខ្លះៗដើម្បីយកទៅរកទទួលទៀតណាព្រោះជាមុខរបរបាទឥឡូវនេះខ្ញុំទទួលបាន ថវិកាខ្លះៗពីសប្បុរសជនដើម្បីឲ្យខ្ញុំយកទៅជួយទៅដល់ជនចាស់ជរាហើយខ្ញុំបានក៏បានយកថវិកានោះមកដើម្បីទិញជារទេះជូនប្អូនប្រុសបាទនឹងបកគលថវិកាខ្លះៗដើម្បីធ្វើដើមទុនជាមុខរបរដើម្បីទទួលទានចិញ្ចឹមទៅដល់លោកតាអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមកប៉ុណ្ណឹងមកប្រាប់ដំណឹងគាត់ហើយនឹងឆ្លៀតមកមើលការងារគាត់ផងអញ្ចឹង បាទនេះជាសាំងអាសីដែលយើងត្រៀមនឹងប្រក់ដំបូលនៅពេលដែលយើងផ្សារជាដៃដៃរណៃហើយណានេះជាសាំងអាសីដែលខ្ញុំទិញជូនគាត់បាទបាទឃើញថាគាត់ធ្វើម្នាក់ឯងមែនកិច្ចការគាត់ធ្វើតែម្នាក់ឯងអញ្ចឹងវាហៀងយូរអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាទផ្សារយើងធ្វើម្ដងតិចម្ដងតិចអញ្ចឹងណាបាទ ថ្ងៃណាបានប្រអូនថ្ងៃណាបានប្រស្អាតបានប្រហ្នឹងហ្នឹងហើយនឹងស្អាតដែរណៃមួយទៀតសម្រាប់ប្រហ្នឹងហើយបានស្អាតប្រខែនេះខែភ្លៀងហើយភ្លៀងជោកជាប់ហើយធ្វើតែម្នាក់ឯងអត់មានអ្នកជួយទេ អត់មានបងប្អូនជួយទេបាទអូនមានគ្រប់ការបានថ្ងៃបាទពុកម៉ែបងប្អូននេះគាត់កំពុងតែផ្សារធ្វើកិច្ចការធ្វើម្នាក់ឯងអញ្ចឹងណាបាទគាត់អត់មានគ្នាជួយអត់មានគ្នាជួយហើយតាំងពីយូរអញ្ចឹងគាត់អាចជម្រាបមិញថាគាត់ថាស្អែកគាត់បានប្រក់ហើយ ចឹងហើយបានធូរលោកតាឲ្យពួកខែនៅខែភ្លៀងអញ្ចឹងខ្ញុំចុះមកមើលគាត់បាទគេលោគាត់ខ្វះខាតអីអញ្ចឹងខ្ញុំបំពេញឲ្យគាត់បន្ថែមទៀតបាទដោយសារ
tham gia trong này đây là chui tới đây lục tá cứ bàn một vì bóng pro một sầm ol phục mai bóng pro và bóng pro một sầm ol nâng phe là gia lina móm nâng bóng sợi dây chia prom trong xoa xoa mới bóc quát cụ chia và nâng cầm cua sa quát tiếng oh và đã quát luôn là nọt khe lại ná xa rõ làm rạch và đi cầm Charlotte và đã quát tay nâng miền chất nâng đã sâu tất đó là nâng tí tố nâng ọt chẳng nâng và tôi xa quát chui văn chân quát chui và nâng lục ta quát chia diêm chui sang sông tiền này một bình nguồn thay mọi quát và bà phục mai bóng pháo và nâng ngày hình chăng nhóm ban mà lên lực lý cư mà mơ bị kịch ca rồi bỏ họ tên lục ta thật ta quật thời cao bạc khát ấy chăng á rồi quật sang song ban bảo mán thiệt rồi hai hai là dùng ban khơi nhá chăng quật ban phép mình được nông bị tổ nhóm dạy mình chăng thả sai đi quật ban bỏ chia đồng bồ thôi và thật xa lời đi con bọc quật cầm phong tay xa chia đây lần này nhá và chia đây lần này nằm bây giờ dừng do cả sang xây ní, làm bây giờ do tập rọt chia làm bầu của khai ní, việc khai pleieng là đôi nhom máu ní của pung đập pleieng, mấy pleieng của bây giờ phải chứ, phục mai ông bầu nơi này, mới lấy châu là, lấy châu máu cái nhé, pleieng của bây giờ phải học bà, chẳng là ai tập mấy pleieng đó mà đó, còn pro sa quát, mình miên là cái lại nằm bây giờ chờ đợt tì, quát là nước nong kia, nước nong là tông cả su từ ngọc kia đó nè, bà, chẳng tập về làm mấy khai nó khai pleieng chẳng bạn nhưng mà trong ấy còn phải nhập pro làm bò là hói làm bây giờ còn bán chế độ nó là tập pleieng chẳng ấy nè và chẳng mình thay thế phục mang pro được xa ai đi còn bán pro làm bò lại ai bật kịch ca bật to vì năng tiết năng còn phơi bật đá chẳng ai nhôm năng vịt ao cá nhôm năng chun còn tập tinh chia đặt tay và đặt tay được xa còn thà còn pro còn năng đặc sản còn thà còn trong mang đặc tài mỗi năng đam tuân tình tôi đam bay do tôi bạc cọp chỉ một bộ đam bay cho tôi tiền hay năng ban prạ trên chấm tơ đào lục ta phong chẳng biết ao cái nhôm năng chun qua đặc tình chia đặc tài ba đào giờ năng bạc cọp thà ca chun qua khắc lắc đam bay giờ cọt vui chỉ một bộ đọc gì cho tôi tiền chẳng á ba đào giờ thà bạc ca tao đi đại cái nhôm ban cho tôi pì sọc đọc chun dưới ba đại cọt do một cô chun nhom là mọi người nhom mà chui đào chun cha chơi đi nhẹ thì tôi vẫn bọc cọt chẳng ấy nè bà hay nhom bán đỏ thảm ca chẳng ở đi dục mà chui từ đó là bồn pro là chia cầu một lục ta là mọi người còn miền một lục bó chín châm đây chỉ vật cả đôi chia chín châm từ đó là lục ta phong đai là sao lục ta miền quê dầm nát thật hao còn miền bạch chun từ đó bảy tập chín năm hay còn mình miền chỉ một lục bó ấy cái vì quạt đào rồi hết chai đọp rồi cũng phong và nơi đại tam đong phơi rồi đôi chia tam thì bom ôn dương nó chật chật đi chẳng á chẳng đợi cả mưa khơi tới nhung miền cả đất sâu rồi đào quạt là xa nhung mà bị muốn còn nhung mà riêng nơi là riêng đi cứ là đặt nhung riêng cả bị tú chứ nè nhung khơi lục ta là ma vô ơi nên là lấy bàn chui quạt bàn khắc là nằm bây giờ sầm ra là nơi bẩn tục quạt chẳng ấy nè bà bạn chẳng ở vịt ao đi xôm bẩn chọc trầm bẩn sân đời xa rồng chăm phục mai bằng bón rồng chăm nơi vịt ao cào đang nhom chun bón pro nó tình chia được té muối đang chun thập ca quạt nằm bây giờ quạt vừa chỉ một độ bò nằm bây giờ rồi tụi tiền chẳng á bà chẳng phục mai bằng bón rồi chạm tiền là nó đi bà nó về đi trong ba là bút ấy là phải tô rồi bịa bịch đây để miền khung kia là đây mình xóm rốm có xóm khăn tây là phải tô đó rồi trong ba phong bà chẳng là trong khói xóm sạt tập bò chơi chun tập phục mai bằng bón cứ ở du vân là sạt tập là có bay kinh kinh lao bà nâng à trong khi đó chúng ta đã vận xong ao con sông của độc ly và ao con chả chụp nên là video vẽ khảo tiền bà xong phục mai bóng con chui cho subscribe nhóm nhà môi phong nâng cho chú đăng phong nằm bây giờ tôi bán là video mới mới ông pi channel là bọc nhóm mình to tiết phục mai bóng con bạn.